sé dúirt tú an adal a mílta gin trá. Ó tarlam a bhaile a chréitúirín bra. Tá grían an táir ag damsar ma heach. Tá ihe go zólán a ducha isteach. Dúirt an chréitúirín dí chéile ag dearcha isteach. Is tú crín na féile is bra a heach. Ach deartar go míon tú ag ihe agus ag gól. Mílta gini mar misé déile agus eol. Dúirt an dónála ó séad a bhíglic. Is bré go bhór dá mánam an scéil sin a bhic. Tá cuireol, tá marteol, tá bainne iste. Is an taobh ach marv, éanach sé bew. Bí an chréitúirí melta ag chóra mar sin, is dúirt sé, tá me sásta, má táta go bín, ach ní anam a bhad. Chua sé isteach, ach ní chóil me fós gur tháinig sé amach.